Herkese merhaba. İstifade ettiren fikirler video serimizde yeni bir videomuzla karşınızdayım. Bugünkü konuğum Mert Gedik. Mert Gedik şu an 17 yaşında ve 15 yaşından beri, yanlış hatırlayayım, 15 yaşından 2018 Ağustos diyebiliriz. 2018 Ağustos'tan beri e-ticaretle uğraşıyor. Yaşı küçük ama yaptığı işler büyük. Son 6 aydır bir CEO maaşı kazanacak kadar para kazanıyor her ay. Ben kendisini hayretler içerisinde dinledim videodan önce. Şimdi kendisi karşımda ve bize bu işi nasıl başardığını, hayat hikayesini, nasıl başladığını, çünkü yaşı çok küçük, 18 yaşından küçük kişiler bu işleri nasıl yapar, nasıl eder ben hiç açıkçası bilmiyorum. Kendisi bu konuda deneyimli. Ailesiyle ilgili neler yaşadığı, bu işe nasıl başladı, nasıl başardı bize çok detaylı bir şekilde anlatacaktır diye düşünüyorum. Aynen. Hoş geldin öncelikle. Hoş buldum, merhabalar. Davet ettiğiniz için teşekkürler. İsmim Mert, 17 yaşındayım. Gayet bir memur ailesinin çocuğuyum aslında. Öyle çok lüks bir yaşantımız yok. Orta halli bir aileydik. Biraz daha ileriye sardığımızda bundan 2018'in yaz aylarında işte okul kapandıktan sonra arkadaşlarımla bilgisayarda oyun oynarken bir gün bir arkadaşımız şey diyerek geldi. Ya ben dün gece bir iş yaptım. $100 para kazandım. Biz tabii güldük çocuk halimizde. Ne yaptın? İşte SEO diye bir şey yaptım. Sitelere işte hızlandırdım falan filan. Tabii pek anladığımız konular değil. Sonrasında ben araştırdım bunu internette. Böyle bir iş modeli var gerçekten. Arama motoru optimizasyonu. Aynen, Search Engine Optimization. Ama bahsettiği rakamlar çok ütopik geliyordu o zamanlar tabii ki. Bir gecede o kadar kazandım falan filan. Derken bu konuda ücretsiz eğitim veren birine denk geldim. İşte bu da takribi 2018'in Ağustos ayları falan yapıyor. Bir onun eğitimlerinden yararlanıp bir şeyler yapmaya çalıştım ama o çok minimal bir bilgiyle yapılabilecek bir iş değil. Çok daha ciddi araştırması ve eğitimi olması gereken bir iş. Öyle 3-5 video ile öğrenebileceğiniz tarzda bir şey değil. Başladık, ürünler yükledim. Tabii yazılımla 1000 tane ürünü bir gecede yükledim. İşte sabahına sipariş geldi. O gün benden mutlusu yoktu yani. Hala hatırlayabilirim. Hiçbir sipariş beni o kadar mutlu edemez. O şey sesi değil mi? Dring dring diye bir şey sesi geliyor. Sesi benim o zamanki telefonda yoktu. Yok muydu? Bir de zaten şöyle okula gittiğim için okulda göremiyorsun. Öğlen açıyorsun telefonu. Sipariş gelmiş işte para kazanmışım falan. Mesajlar gidiyor aileye. Ya işte 250 lira kazanmışım. Siz kazandınız mı bugün 250 lira falan diyordum. Ardından o hesap sanırım o günün gecesi kapandı. İşte o gece de benim için çok sancılı bir gündü. Yani herkes uyurken gece 1 gibi falan kapanmıştı. O gece rahat uyuyamadım. Yani sonuç ne oldu? Parana el koyduk falan diyor. Yeni başlamışsın. Ailene bir borç şey yapmışsın. Ardından o zamanki danışmanımla, zaten süreçler çok kolaydı. 2 yıl önce bilirsiniz. Rahatlıkla açtık o hesabı. Açtıktan sonra benzer sebeple kapandı ve bir daha açamadık. O hesap kapandı. Ardından tabii ben birkaç daha deneme yapmaya çalıştım. İşte babamın üzerine açayım dedim falan filan derken bir sürede zaten yapamayınca okuluma odaklandım. Birinci sınavlar yaklaşıyor falan. İşte ikinci dönem sınavlara odaklanayım. Böyle aralıklı geçti aslında o dönemler benim. Sonrasında babamın üzerine hesap açtım. Ondan bir 3 ay sonra abimin üzerine açtım ama bu dönemlerde yani tam böyle para kazandım diyeceksiniz. Hop suspend, işte 1000-2000 lira kazanıyorum, hop suspend, öyle bir süreç vardı. Ardından o yılın yazında, işte 2019 yazında ben yine işte canım sıkılıyor, evde bir şeyler yapmam lazım, ne yapayım vesaire dedim. Bu sefer de bir Shopify'a odaklandım aslında. Shopify'da bir şeyler yapmaya çalıştım fakat başarılı geçmedi. Yani orada da ciddi bir, yani o zamana göre benim için çok büyük meblağ batırdım yani. Kredi kartlarından reklam paraları, Shopify'in aylık ücreti vesaire derken alabildiğim sipariş bir taneydi sadece. $12 kâr ettim. Yani sadece reklam masrafı $200 civarındaydı. Sonrasında işte tabii biraz benim için bir buhran dönemiydi. Çok fazla para batırmışım yani o gün için. Ardından işte yine bir şeyler yapmak istiyorsun. Bir artık içinde para kazanmanın mutluluğu var. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Annemle konuşuyorum, işte ben böyle konularda hep annemle dertleşirim. Ne yapayım, ne edeyim diye. O bana en iyi bildiğin işi yap, Amazon'u yap demişti. 2019'un o yazında, o Shopify çöküşünden sonra. Bu sefer de kredi kartından 9 ay ya da 12 ay taksitle nispeten daha pahalı bir eğitim aldım. Fena gitmedi süreç. Sanırım Temmuz sonu Ağustos başıydı 2019'un. Arap Emirliği vesaire siparişler geliyordu. Hatta ilk gelen siparişimi hatırlarım. Arap Emirliği'ne bir saat kutusu satmıştım. Fiyatı yaklaşık 2000 lira civarıydı. Kârı değil, ciro olarak. Bir saat kutusuna 2000 lira verdiğini görünce şaşırmıştım aslında. Sonra da Arap işte zenginler falan filan deyip geçmiştim. O hesap iyi gitti. Tek bir Arap Emirliği mağazasıyla ben de 2-3 ay iyi para kazandım aralığa kadar. O aralıkta ama yanlış hatırlamıyorsam 20-24 Aralık'ta çok fazla bir kitleye Amazon'dan Arap Emirliği'ne bir ilişkilendirme suspendi yapılmıştı. Onun mağduruyum ben de. Orada tabii yine para kaldı, işte şey oldu. Zorlu bir süreç oldu. Yine ben bu sefer bir sınavlara odaklanayım dedim. Bir ay 2 ay sınavlara çalışayım.
Sonra korona çıktı zaten. 2020'nin işte Mart'ında Türkiye'ye geldi ama dünyada Ocak, Şubat'ta vardı. Bu sefer de Şubat'ta işte ne yapabilirim? Elimde bir Amazon mağazası var falan derken Şubat'ta ben Singapur'da korona ile ilgili ürünler satmaya başladım. Korona ile ilgili derken? Yani korona ile ilgili derken maske, işte siperlik vesaire falan filan bayağı. Hatta o dönemler fahiş fiyatçılar vardı. İşte o bendim yani. AliExpress'ten 3-5 dolara aldığımız maskeleri 40-50 dolara satıyorduk. Ama bunu yaparken gerçekten ne yaptığımı pek bilmiyordum. Yani bu sağlık ticaretinin tam olarak nasıl işlediğini bilmiyordum. Üstüne üstlük koronanın ne kadar ciddi bir şey olduğunu bilmiyordum. AliExpress'ten zaten ürünlerin sevkiyatı çok sıkıntı. Günde çok ciddi sipariş geliyor. Yani çok fazla paralar kazanmaya başladım o dönem. Ama yetişemiyorsunuz. AliExpress'teki satıcılar zaten hem o Çin yeni yıl dönemine de denk gelmişti. Çalışmıyorlar, çalışan geç gönderiyor vesaire. Müşteriler bir yandan çok fazla sipariş geliyor. Ama karlılığı her şeyi alıp götürüyordu. Beni yine mutlu ediyordu. Sonrasında Şubat, Mart, Nisan başına kadar ben çok ciddi paralar kazandım. Yani o dönemde günlük 4-5 bin lira net kâra kadar çıktığımı biliyorum. Günlük 4-5 bin TL kar. Aynen öyle. Ama ve lakin o öyle gitmedi. Birkaç gün öyle oldu sadece. Yani yüzlerce maske sattığım vardı bir günde. Yani Singapur küçük bir pazar ama ben orada gerçekten o Tools Home Improvement kategorisinde bestseller'ın ilk onunu kaplamıştım. Hepsi benim ürünlerimdi. Ve bir de şey vardı, çekince vardı insanlarda. Ya girip işte öyle ürünler satılır mı falan deniyorlardı. Ben bayağı patır patır satıyordum onlardan çok fazla. Sonrasında o hesap Nisan 4 ya da 5'te kapandı. İlişkilendirmedendi sanırım. İşte o benim için kötü oldu, çok kötü oldu. Çünkü içeride çok ciddi para oldu. Üstüne üstlük biz işte kredi kartlarımızın limitlerini arttırdık. Aileden herkese çifter kredi kartı çıktı. Bana sermaye olsun diye vesaire derken elimizde bayağı yüklü bir borç ve kapalı bir Singapur hesabıyla kaldık ortada. O süreçte de sağ olsun ailemden destek almak mecburiyetinde kaldım. Çünkü yapacak bir şey yok. Yani cepte para yok. Amazon'dakine güveniyorsun. Derken o süreci atlattık bir şekilde. Sonra Türkiye'de de başladığında ben bu maskenin ne demek olduğunu o zaman anladım. Yani 1 liraya bile satılacağını o zaman anladım. Ben 400, 500, 600 liraya satıyordum aynı maskeyi. Bildiğiniz bez maskeleri. Bilseydim yapmazdım. Ama şöyle oldu. O para ilerleyen süreçlerde Temmuz'da geldi. Tabii Temmuz'dan önce bu Nisan sonları falan ya bu drop'la olmayacak bu iş. Bir şey yapmak istiyorsan daha ayağa yere basan bir şey yapmalısın. Çünkü kapan, bir aç, tekrar uğraş nereye kadar gidecek böyle diye düşündüm. Ve arbitrajla tanıştım o ara işte. Arbitrajla Nisan ayında tanışmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Nisan 2020. Evet, aynen. Orada zaten hemen girdim o işe ama orada şöyle bir problem oldu, benim hesabım yoktu. Yani açılan hesaplar kapanmıştı. Hele Amerika tarafında 2 tane falan elimde suspend hesap vardı. Açılı suspend'ler vesaire. Onlar problem olduğu için bir anda dalamadım. Birinden hesap bulmak zorunda kaldım. Hatta o ara sizle de iletişime geçmiştim. Sizde satılık hesap bir ara kiraladığınız da vardı. Şu an hala var mı bilmiyorum. Onların hizmetine bakmıştım. Açıkçası biraz pahalı gelmişti fiyatlar. Ve o yüzden ben aslında el altından birinden hesap kiraladım o arada. Kendi aramızda bir sözleşme yapmıştık. Yani ne kadar çok geçerli olan bir şey olmasa da daha ucuz bir fiyatta genç bir kızdan sağ olsun hiç sıkıntı çıkarmadım ama ben onun hesabını kiraladım ve arbitraja başladım. O artık kapanmayan, hala devam eden, benim için sürekli devam eden süper bir iş modeli oldu. Tek o olduğunda da çok yoğunlaştım ve orayı da büyüttüm. Ama orada da ne problem yaşadım? Şimdi korona dönemine geldiği için Türkiye'de benim babam o zaman servisçiydi. Okul servisi. Okullar kapandığında babamın işleri de durdu haliyle. Bu sefer hani kardan aileye bir miktar aktarmak gerekti vesaire derken çok ivmelenemedim aslında o dönemlerde. Yani sermayeyi döndürüyordum ancak. Sonrasında bir yerden sonra tabii para çoğalmaya başladı. Sermaye oluşmaya başladı. Ve daha fazla hesapla dropshipping'e başladım bu sefer. Bazı suspend hesaplarım açıldı. Onlarla yapmaya başladım. Kendimce öyle yazılımlardan bağımsız dropshipping yapma yöntemleri buldum. Nasıl buldun? Yani manuel aynen. Nasıl yaptın? Ya o şöyle ilerledi. Ya işte burada bu ürün çok fazla satıyor. Günde 20 tane satıyor. Bakıyorsunuz adam işte FBA'ci değil. Acaba bu nasıl bunu satıyor? Nereden aldı? Ne kadara satıyor? Gibi soruları düşünürken başladı. Ya da biriyle rekabete giriyorsunuz. Ya adam imkansız olacak bir fiyata satıyor. Ya içimden diyorum ki nasıl satabilir? Bu adam zararına satış yapmıyor. İşi bilen biri ise. O zaman bulduğu başka bir yer var. Başka bir yerden tedarik ediyor. Derken farklı tedarik zincirleri çıktı karşıma. Tedarik zincirlerinden sonra model yöntemler çıkmaya başladı. İşte şuradan ürünü şöyle yaparsam işte sales rank yükselir vesaire. Daha o yazılımlardan koptum aslında. Dropshipping öyle hala devam ediyor. Yani şu anda yaklaşık 5-6 tane mağaza var dropshipping yönünde de.
Arbitraj da Halen aktif olarak Aktif, dropshipping hiçbir devam ediyor. problem Ve yok. hepsi manuel. Herhangi bir yazılım kullanmadın. Yok, bir tanesini kullanıyorum. O da Hangi yazılım? ya değişiyor. Dropshipping yazılımlarının hepsini kullanıyorum diyebilirim. İstediğim bazı özellikler birinde var. Bazısında yok vesaire derken aslında bir iki yazılımla aynı En anda iyisi hangisi kullanıyorum. sence? En iyisi. Birbirlerinden çok üstün olduğu konular yok aslında. Ama üstün olduğu konular var. Yani mesela SailorRang'e bakarsak daha kapsamlı bir yazılım. Yani gerekli gereksiz çok fazla bilgi sunuyor size. Ama optimizasyon vesaire bazı problemleri var. Orada ürün yükleme aşamaları sancılı geçebiliyor. Ama onu kullanıyorum. VanAMZ gibi dropshipping yazılımları da kullanıyorum. VanAMZ. Aynen. Bir ara Pulsestock falan da kullandım. Şu anda işte dediğim gibi 3 farklı arbitraj mağazam var. Bunların hepsi Amerika'ya değil, sadece 2 tanesi Amerika'ya satış yapıyor. Bir tanesi Kanada'ya satış yapıyor arbitraj olarak. 5 ya da 6 tane de duruma göre değişen. Arbitraj ürünlerini nasıl buluyorsun? Türkiye'de şu an 2 tane anlaşmalı olduğum marka var mesela arbitrajda. Çok büyük markalar değil ama ben onlara aylık bir alım garantisi veriyorum. Onlar da benden başkası satmıyor malı mesela. Türkiye'den alıp gönderiyorsun. Tabii. Arbitrajda o var. Yani online arbitraj dediğimiz model de var, retail arbitraj da var. Hangisi daha baskın şu an? Retail mi, online mi? Retail. Yani Türkiye'den alıp göndermek Aynen. Buradan daha alıp etkili. göndermek aynen. Yani Türkiye'den Amerika'dan daha çok Kanada ağırlıklı falan çalışıyorum arbitraj yönünde. Buradan bulduğum ürünleri işte hem mikro ihracatla hem de proforma faturayla karşı tarafa gönderiyoruz. Zaten o tarafta da şirketim var. Kimi zaman kendime satışını yapıyorum. Kimi zaman da işte Amazon üzerinden vesaire. Bu arada oradaki şirkette şu zaman kurmuştum. O Nisan ayında o Singapur hesabım tam suspend olurken artık işte işler büyüdü. Rakamları söylemiştim. Büyük paralar kazanıyoruz. Bunun bir vergisi olmalı diye yola çıktık. Tabii. Ve aslında bir şirketin laflarına kanıp pahalı bir şekilde onlardan şirket kuruluşu hizmeti aldım. Yani düşünün bir yıl oldu. Benim ITIN numarım daha 2-3 hafta önce geldi. Yani bu kadar uzun sürdü bunun gelmesi. O şirkette tabii faaliyet gösteremedi. Çünkü biz onu işte Singapur'dan gelen paraların vergisini ödemek için kurmuştum ben. Fakat o öyle olmadı. Çünkü Singapur kapandı. Singapur kapanınca o şirket de aslında gereksiz olmaya başladı. Sonra tabii mikro ihracatla onunla ürün satış yaparak KDV iadesine yararlandım Türkiye'de. Onun avantajları oldu. Şu an bunlar var ve bir tane daha şu an aslında yazılım projesi üstünde çalışıyorum. Yaklaşık 3 aydır 2 farklı yazılımcı arkadaşımız, bir tane de muhasebeci arkadaşımızla beraber bir yazılım projesi üstünde çalışıyoruz. Şu an Türkiye'nin ilk ve tek muhasebe yazılımını yapıyoruz Amazon için. Yani bunun muadilleri Türkiye'de çok fazla var. Hepsi burada N11 vesaire için çalışan, otomatik fatura kesen, giderlerinizi, gelirlerinizi takip eden. Bunun aslında bir üst modelini muhasebe hizmetiyle beraber, yani mali müşavirle beraber sunulan hizmeti şu an yapıyoruz. Geliştirme aşamasında yani çok bitti sayılır. 3 aydır üzerinde çalışıyoruz. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydun peki? Şu an zaten satışlar devam ediyor, yoğunluk var. Evet. Bir de bir yazılım projesi. Neden olduğunu söyleyeyim. Bir kere yumurtaları kesinlikle tek sepete koymayacaksınız lafına çok katılırım. Çok doğru. Ben bunu dropshipping'de öğrendim. Çünkü dropshipping'de ne yaparsanız yapın, bazen bir ayağınız hep çukura baktığı için bir gözünüz hep başka bir şeyler yapmak zaten kafamda vardı. Bir gün oldu da Amazon ticareti durdu, bir şey olduğunda ben şu an kalırım tamamen. O yüzden ek bir şeyler yapmak zorundayım yanında. O tamamen o özgürlüğü, finansal özgürlüğü elde etmek istiyorsam. O zaman da şöyle bir problem vardı bende. Ya vergi vermek istiyorum bundan 6 ay öncesine falan düşünürsek, hatta daha bile eskisi. Muhasebeci bir akrabamız var. Gidiyoruz yanına, işi anlatıyorum. Anlamıyor. Ya anlamaması da çok normal. Ya bana ilk dediği laf şuydu. Sen Türkiye'desin. Mal Amerika'da ama satışı Dubai'ye yapıyorsun. Bu ticaretin adı yok diyordu. Yani bu Olur mu canım, var tabii ki. Var tabii ki var da şimdi onlar inşaat muhasebesi, işte market muhasebesi, sıhhi tesisatçı muhasebesi tuttuğu için şimdi ben o adamın önüne İngilizce Amazon faturası getirdiğimde hiçbir şey anlamıyor. Böyle bir sektöre çok büyük bir eksiklik var. Üstüne üstlük kimse şu an işte bunlardan dolayı ne zaman vergi verecek, nereye verecek hiçbirini bilmiyor. Hatta birkaç işte bu işleri yaparken araştırdım. Birkaç firmanın sık sorulan sorunlar bölümünde $50.000 kadar vergi yok diye bir ibare gördüm. Yani muhasebecime gösterdim. Neredeyse masaya şikayet ediyordu yani. Maliye Suçlar Araştırma Kurulu'na. Çünkü bu çok yanlış ve gerçekten bir suç. Vergi usul kanununa göre. Ben işte fatura kesmeye başladım yaptığım siparişleri. Ama arşiv portalı bilirsiniz. Hantal bir portal yani. Müşterinin ismini gir, ürünü gir, işte altına notunu yaz falan filan derken bir fatura kesmek 1-2 dakika. Ay sonu düşünelim ki 500 sipariş var. 500 siparişi tek tek oradan almak, RAR'dan çıkarmak, HTML'den PDF'e çevirip yazdırmak yani dünyanın en zor işi. Bir de ben böyle işlerle uğraşmayı hiç sevmem. Çünkü basit, çok basit bir iş fakat çok zaman alan bir iş. Sonrasında dedim ki yani bunun bir yazılımı olsa, benim siparişlerim her gün otomatik fatura kesse, ay sonunda çıksam 500 sipariş varsa 500'ünü de tek bir PDF'de alabilsem.
yazdıra bassam, 500 kağıt koysam, hepsi bir kerede çıksa işlerimi çok kolaylaştırmaz mı diye girdim bu yola. Ardından çok daha tabii sistem gelişti. İçinde işte giderleri takip etme modülü var. Aynı şekilde bir mali müşavirle entegre çalışıyor şu an. Bizim işimizi anlayan, bilen ben öğrettim. Şu an aktif mi bu yazılım? Hayır. Değil. 2 hafta diye öngörüyoruz. İnşallah 2 hafta sonra aktif olacak. O zaman ismini söyleyebilirsin. Çünkü Seller Invoice. Seller Invoice. Seller Invoice. Aynen. .com mu? Aynen. Sellerinvoice.com. Sellerinvoice.com. Domain güzelmiş bu arada. Güzel. Düşündüm üstünde biraz. Çünkü bu video yayınlandığında muhtemelen senin sistem hayata Aktif, geçmiş olur. İnşallah olacaktır. Yani yazılımcı şöyle daha erken olacaktı fakat bir yazılımcıdan kazık yedim ufak. O yüzden biraz süreç uzadı. 2 yazılımcı da... Şu an ne kadar kazanıyorsun yani bir ayda, çok merak ediyorum. Çünkü gönderdiğin mesajda şey vardı. 6 ayda rahatlıkla bir CEO'nun alacağı maaşı kazanıyorum yazmışsın. Yani merak ettiğim için soruyorum. Şimdi çok rakam söylemek doğru olmaz ama. Bir şey olmaz, olur. Yani birkaç farklı aslında şöyle. Borsadan da kazandığım paralar var yani. Borsada hep kripto parada uzun süredir varım diyebilirim. Yani bir ana param var benim orada. Hı-hı. Yaptığım trade'lerde üstüne çıktıkça ben onu banka hesabıma çekiyorum. Bana dese ki ya Tuğer gel yer değiştirelim. Sen 17 yaşında ol, buraya otur, ben senin yerine oturayım. Anında kabul ederim ya. Var ya, anında kabul ederim, öyle söyleyeyim. İşte bu yazılımda şu da oldu. Başta da söylemiştiniz hani 18 yaşından küçük biri nasıl şirket kurar diye. Onu da anlatayım. 3-4 ay önce ben bu yazılım projesine girmeden önce COSGAP'ten de destek almak istedim. Çünkü bir yazılım projesi olduğu için makine desteği vesaire yapıyor. Şimdi ben bir İstanbul ofis kuruyorum bunun için. Oraya alacağım teknoloji ürünlerini vesaire karşılıyorlar. Onun için ama şirket sizin üzerinize olması gerekiyor. Öyle olunca da nasıl kurabilirim yani 18 yaşından bir küçük birine COSGAP destek veriyor ama şirket kurulmuyor diye biliyordum. Öyle değilmiş. Ailenizden muvaffakatname aldığınız takdirde şirket kurabiliyorsunuz. Sadece imza konuları problem oluyor. Onlar gelip bir şey imzalayacaksanız yasa olarak sizin yerinize onların imzalaması gerekiyor. Ama o da zaten çok imzalık bir işimiz olmadığı için bizde sorun yaratmıyor. Ya sana şu an şirket kurmaya bırak, ödül vermesi lazım devletin. Yani Türkiye'den ihracat yapıyorsun. Aynen. Ülkeye döviz sokuyorsun, vergini veriyorsun. Ve 15 yaşında bu işlere başlamışsın. Ve vergi vermek için öncü olmaya çalışıyorum şu an bu sektörde. Tabii ya, bu inanılmaz. Ardından işte o şirketi kurduk. Ocak ya da Aralık'taydı, tam hatırlamıyorum. Bu muvaffakatname ile şirket de kurulabilir. Yani 18 yaşından küçük arkadaşlar varsa bu şekilde işlerini halledebilirler ama ben 2 yıldır babamın ve abimin üzerinden çok rahat bir şekilde ilerletiyorum bu işi. Hatta abim şu an 25 yaşında olduğu için genç girişimci desteğinden yararlanıyor. Ve 3 yıl 75 bin liraya kadar net vergi vermiyor. Zaten gelir gider dengeleniyor ve gelir vergisinden 3 yıl muafız neredeyse diyebiliriz. Bu da çok büyük bir avantaj. Mesela benzer avantajlar Amerika'da yok. Şimdi Nisan'da ben Amerika'da şirket kurarken bunları bilseydim asla Amerika'da şirket kurmazdım. O zaman ben kandırıldım açıkçası. Amerika'da vergi daha az, işte o yüzdelik olarak daha az ödeyeceksin vesaire derken kandırıldım. Şu an öyle bir şeyin olmadığını görüyorum. Buradaki limited şirketle oradaki LLC'nin vergileri çok benzer. Ki oradaki en çok içimi sıkan konu şu: yönetemiyorum buradan rahatlıkla. Hep bir muhasebeciye mecburum. Mesela Türkiye'de öyle değil. İnteraktif vergi dairesine girip e-devletinizle girer. Ne cezanız var, neyiniz var, ne vergi beyan ettiniz görürsünüz. Ama orada öyle değil. IRS ile iletişime geçmeniz lazım. Ben mesela kendim çok iyi bir İngilizce sahip değilim. Bunu tek başıma yapamam kesinlikle. Teknik olarak da çok hakim değilim. Muhasebecilerin de eline düşmüş bir durumdayım. Bunu da suistimal ediyorlar açıkçası. Yani şu an Amerika'da vergi dönemi biliyorsunuz. Bana çok yüklü bir fatura çıkardı şirketin. Bu yılki sıfır geliri olmasına rağmen beyanı, sanal ofisi vesaire derken 1000 küsür dolar ücret çıkardı. Yani hiçbir faaliyeti olmayan bir şirket için ben bu kadar ödemek istemiyordum açıkçası. Türkiye'de benzer şeyler yok tabii ki. Ekşi Sözlük'te geçen bir konu okudum. Şey diyordu. 20 yıl öncesine mi gitmek istersin yoksa 20 milyon dolar mı diye bir konu açmışlar. Bir entry girmişler. İşte yorumlar hep 20 milyon dolar değil, ben işte 2 milyon dolara da fitim diyenler var. İşte hani 20 yıl geriye gidip ne yapacağım diyor. Hani adam, ben mesela 39 yaşındayım. 20 yıl geriye gitsem 19 yaşındayım. 19 yaşında Tuğer ne yapıyordu? Şimdi ne yapıyor? Baktığım zaman yok derim, hani bu yaş güzel. Ben oradan 20 milyonu alayım derim. Sen sanki gibi hani 40 yaşına gelmişsin de ya da 35 yaşına gelmişsin de o 20 milyon mu 20 yıl mı teklifini önüne biri koymuş, sen yok abi ben 20 yıl geri gideyim demişsin ve o zekanla şu anki yaşında iş yapıyorsun gibi hissettim. Yani zekan 35-40,
Ben onu net söyleyeyim sana. Girişimcilik Sağ ol, vesaire. teşekkürler. İnanılmaz yani bu kadar çok şeyi biliyor olman, bu kadar çok şeyden haberdar olman. Ya bu gençlerimize de çok güzel bir örnek. Yani 16, 17, 15 yaşındaki insanlar ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Yani çok büyük bir meziyet senin yaptığın şey ve çok güzel bir ön ayak oluyorsun. Gençler, gelecek nesil bu şekilde olduğunda hem ülkesine döviz sokabildiğinde hem aile bütçesine katkı, seninki bütçeden katkısının ötesine geçmiş zaten. Hani tüm aileden daha fazla kazanır hale gelmişsin zaten. Yani çok büyük katkılarım var. Ben tebrik ediyorum seni gerçekten. Ağzına da sağlık. Çok güzel anlattın. Şu an nasıl gidiyor aktif olarak? Yani şu an arbitraj kısmı güzel gidiyor gayet. Buradan dediğim gibi işte 2 tane anlaşmalı markam var. Zaten onlar aylık sattığı miktar belli. Onlar satılıyor. Yeni ürünler buluyorum. Marka önemli değil de kategori söylemende mahsur var mı? Beauty yani kategorisinde. Güzellik kategorisinde. Aynen. Güzellik kategorisinde. Sayısı fena değil yani. Birkaç çeşit ürünü var markanın. Bu markaların da hani anlaşma sürecine biraz değinirsem 5-6 ay önce anlaştım ikisiyle de. Orta çaplı bir ithalatçı anlaştığım kişi. Böyle mal satmaya ihtiyacı var aslında ve ben de ondan koli mal alacağım her ay. Garanti ediyorum. Bu da onun da işine geliyor. Bir de ben yaptığımız iş hakkında ona biraz bilgi verdim. Şimdi Amazon arbitrajı bilirsiniz. Bir ürüne 15 kişi girerse o ürünün fiyatı çok kolay bir şekilde düşüyor. Dedim ki sen benden başkalarına satarsan bu ürünü 2 ay sonra kimse senden gelip bu ürünü almayacak. Ve bunu gerçekten 15-20 dakika yani sunum gibi anlattım ona. Böyle başkalarına da satarsan bu ürünün fiyatının düşeceğini ve sonunda senin kaybedeceğini anlattım adama. Onun da aklına çok yattı. Ve o günden beri bana satıyor mesela bu malları. Tabii yurt dışından... Bu Amazon'da hazırda satan bir liste değil mi? Evet. Yani bu kişi o markanın distribütörü anladım. Türkiye distribütörü. Hatta marka şöyle bir tanesi. Türkiye'de 2 kişi distribütörü markanın. Biri çok Beymen. Diğeri de bu benim bahsettiğim kişi. Yani büyük bir marka aslında. Ve onların satışı güzel gidiyor. Onun haricinde arbitrajda yani çok klasik Türklerin girdiği ürünleri de satıyorum. Ama öyle çok fiyat kıran bir politikam yok. Ben alırım koyarım 50 tane ürünü. 3 ay sonra da satılsa olur. Bugün satılsa da olur. Sorun yok yani. Ben o fiyatı kırmam. O fiyatın oraya gelmesini beklerim. Arbitraj kısmında genelde böyle devam ediyorum. Drop kısmında ise drop zaten çok uzun zamandır yaptığım için artık oturdu yani. Ürünler belli. Yeni şeyler bulmam gerekiyor mu? Tabii ki bulmam gerekiyor ama belli bir satış hacmi var. Yani ben yarın ortalama ne kadar drop'tan kazanacağımı biliyorum yani. Onlar oturdu. Bu şekilde devam ediyor ve dediğim gibi 3 aydır da uzun süredir üstünde çalıştım yani. Gün içinde çok çalıştım. Bir yazılım projesi var. Çünkü bunun Amazon'u, yazılımı ve muhasebe üçünün entegre olması zor. Amazon'a uyan şey işte yazılıma uymuyor. Yazılıma uyan muhasebeye uymuyor. Üçünü toplamak çok zor oluyor. Amazon'dan bilgileri almak falan oldukça zor. API üzerinden bilgileri çektiğimiz için. Oralarda sıkıntılar yaşıyoruz. Onları çözmeye çalışıyorum. Aslında şu an odam biraz daha bu yeni proje. Çünkü bir an önce çıkarmak istiyorum. Uzun sürdü. Beklediğimden daha uzun sürdü. Şu an en çok ona odaklandım aslında. Vallahi tebrik ederim tekrar. Ağzına sağlık. Buraya kadar da geldin. Bize bu hikayeni anlattın. Yani sadece senin yaş grubundaki insanlar değil de senden kat ve kat daha ileri yaşta belki ticaret yapan kişilere çok iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Ki açıkçası bayağı bir özendim sana. Ya dedim keşke dedim Mert'in yerinde ben olsaydım diye. Çünkü bu yaşlarda gerçekten dediğim gibi çok kıymetli yaptığın şey, çok değerli. Bizim yaşlarımıza geldiğin zaman belki bir 15-20 yıl sonra ne yapacaksın bilmiyorum ama iyi şeyler yapacağına da eminim. Ağzına sağlık. Geldiğin için de çok teşekkürler. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Evet, siz de benzeri hikayeleriniz varsa yorumlar bölümüne yazmanızı rica ediyorum. Özellikle arbitraj, yani Amazon'da arbitraj yapıyorsanız ya da dropshipping yapıyorsanız ufak da olsa işte neler yapıyorsunuz ben çok merak ediyorum. Mert mesela yine bu videoların altına yaptığı yorum sayesinde ben Mert'le tanıştım ve kendisini buraya davet ettik. Siz de o yüzden yorumlarınızı esirgemeyin, mutlaka videonun altına yorumlarınızı yapın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.